cir lo ni tum ke gi bo mura ba per thina paching oi toi lo ma ho ni tum pha ante nili tuma phan ki hedi ko piloi puji ke hada ok an khowai ji pulobo gari rijap ta ko an mata ni tum sipiji pulobo ante ko pi polo nili tum non ok an ta cholong le kang cir kalang ik nili tuma somar don don nili tum no an hem chilele lang ko pi ron lon te lake तो प्रांसी कदू कवे हमरे ना बेटा कला आबां पुबां पिके तो अन फांस तमे नेली हेन पेन कार्डम परजे गेलो कार्डम नॉन नेली गेदो लफुलोते दाग लांग हंजार पथक लामालंग सिदोलो पिनी लदाक नेली करजाम नंग को कला पेना गेदो नंग को बांगे नंग तुम फाना पकलांग बांगे लदाक पिनी दाग rally dolo BJP tu meeting do dak rally dolo bang same ladak isi alam ningdung me alam ba kera phun lo ladak an armu ke ong chenthong pen halloween ni marli according marli tum ke wang pen same ladak bang ke non an stame non ke port stame port fight truck ta susilo la tum no an stame chidam long la si la bang so puthak kupia posi chidam long dam thektheden ma la bang so puthak ni li garia driver la pen ladak non ke do arab an phans tame ethe thini ni li alang tum han arju pan thupo imen ke maring ti oh nali tum konat pen sike nili tum dak chin thong lo jaberong pe jaberong nali tum phan kewang ahut kupi kewang ahut kupini katura sonduma kewang ke katura ka velo mane la gari tombang phan pi ada nama tadi non kita dapat por kosto chat lo ante dangli tum phan ke hala dak pen rong pen karne bang ke lason kupine la puson ang ke bay pen thong nang tum phan ang ke hayang wa mate nangli tum ning klar sa pen dong nai dun ada apa yang nang bay ta lilo mate nang bay ason hem gari dolo ya dolo rong pen hum dolo polo nang dunoi polo nang dun et lo hejo ang ke non koi thui bang ke hem chi dam phan ke gari ada lo tang de non bang ke aport tame do olo non bay truck sida pleng po ante pini nangli tum an cholong ana lamai than jok lo tu wi chot chot non lo halloween mati ani si pada tu chot panane non ama cholong lela ave lo ang people lo lang ta yunong lo lang anta people ave lo tang de nangli tum la non an aport dam long lege nangli tum kangchir kelang it pen la se kupia pu taxi dam long le dal so pu thak than pachini thate chini dam dong le da ke tham the ka da lo ni lita ban the go ye pote yo gari daiwat tum ko isa pi et da polo la sidam long le da lo kang cir lo ni tum ke gi bo mura ba per thina paching oi toi lo ma ho ni tum pha ante nili tuma phan ki hedi ko piloi puji ke hada ok an khowai ji pulobo gari rijap ta ko an mata ni tum sipiji pulobo ante ko pi polo nili tum non ok an ta cholong le kang cir kalang ik nili tuma somar don don nili tum no an hem chilele lang ko pi ron lon te lake pada pen ta nili tum ke an cholong le ki bang ki prap mane nili tum sa jun cho hem pen sa nang jun chot sakereng nang jun chot pen si nili tum ke bang an ke ok an cholong le an ta non ke porta do ulo an pare nili tum hana dung nang kang hoi lo ko PMDC lo malake ko pia polo mapa aron lo laki pini non apor ke apors tame do olo nangli tum meeting nangi dun pen la si non kupia pu thak nangli tum dam ning le der la so pu thak तुम दाम नong le da the mane poisa nang pipe det posi dam nong le da la si nili tum bai troxiner keblo ningan dam nong le da la si jang chuta nimina at pocket pen si jang chuta ke thai la si nang poisa nang pipe det lo la si la so pu thak si ningan nang tum dam thek det lo nang non nang tum bang ke yang thu dang thai don te tiga bang ke dam lin le lo pu ya lo ma dam de lo nili tum mangai poisa nang pe det mete ke dam thek lo ante nangli tum han padap ki wang hot ki jang thu la tum tong nan thai pi ma nang me thang pocket na si nili mina pocket pen si ni tum bang ke thai lo ma ne hala tum bang ante nangli tum han ko pinan pu hadak nang pu tong nan pu ma ala tum bang nang chak bang ke hadak nang pipo busi la si nil tum bang nang dun ju la hai la si poisa nang pipete la si dam de lo ku ya lo Ladak kuan dulang ke dam de kuan hum dulang gari ya hum bang ke hum truck kep dola kuan an ke lo lo ke dam jiga ke dami ke am tereng boy thalang so an do ke dami bang ke nangli bang ke nili bang ke jaluk lang teng ladak tame kupia posi la puson non ajo pors tame ke damlong le rengma pusame passenger atu mate la gari driver mes tame arju pon elo ladak bang ke esiram bang ke
kita amlong lere bangke lada bangke gari driver tumpan jang tuke thai phana tangka astami pipe la puson se alang litum hin penak thano do la pena ko tu thulang la dak public meeting along na kapat na patun ji tumpan la alang litum bang bine cek nang hadak si ronji la puson stame alam latum naidun vek tum stame than lo la pen anisana ki piji pusi alang tum hin penak than lo bon stame pini arni bangke ane om da alang litum phan kipi la pus stame awe la pen lang e joy stame kapiju na phan pus stame awe pusi alang litum hin penak than lo la si kadu ka ves tame la puson bangke ni pe hin pen kasuning ri bangke kadu ka ves tame la puson meeting pen rada phan chubai nang ni sinil hin pen kacini pon ekto lasi kadu ka ve hamren berta kala abang phobak phikirwan phastame dome thangwe kurang